Mampus lu. Kerjain lu. Gawe tuh, mau gawe. Aduh. Siapa itu? Pesek buat lagi ah. Yang lu kaget sih lagi. Ada. Udah, bagi gua. Jangan. Ya, harus buat gua. Jangan, Ding. Ding, jangan. Sialan banget. Minum aja lu air orang. Makanya kalau jadi orang tuh kalau Apaan, Bay? Ih, tai lu. Set, cakep juga nih. Ah, gua ikutin ah. Lah. Bucet. Coba ulang. Gua mau ikutin, gua mau ikutin. Aduh. Lah begini. Buset. Buset. Lah. Lah ribet, Pan. Si Clet kayak orang gila tuh joget-joget sendiri dia. Bilangin babanya bego nih. Ini dari mana? Buset. No, anak lu no. Joget-joget sendiri di pos no. Apa yang bener lu? Iya. Lu No. mana? Mau parkirin di dangdut gua. No, anak lu no urusin lo. Oh, sialan lu. Anjing, enak banget cuy lagu. Ngapain lu? Bang. Hari bolong. Kagak. Apa gua kasih bukannya buat belajar malah buat joget-joget. Ayah iseng, Bang. Iseng-iseng. Apa Kagak yang- ada. Oh, sita dulu. Jangan, Bang. Oh, Ntar ayah gimana belajar? Eh, lu bukan buat belajar lu, buat joget-joget, Bang. TikTok, TikTok. Kagak Belajar, ada. iya, Bang, ayah minta maaf. Dah, gua mau kartu dulu. Belajar ongleng, Bang. Bang, Bang, ayah belajar ongleng, Bang. Kagak ada. Apaan sih? HP. HP, Jangan HP. begitu, Bang. HP, HP. Ayah minjem ya, Apaan sih? Bang. Bang, Bang. Salah. Bang, Kagak ada. buat belajar HP, HP. Buat belajar online. Ah, belajar-belajar online apaan lu? Kagak, beneran. Orang buat joget-joget. Iya, Bin iya. gua kopi nih. Tapi ntar HP-nya abah-abah balikin ya. Iya. Lu nggak ada duit pakai duit lu aja dulu. Bentar malam gua ngopi Ntar dulu habis sono. Abah balikin ya. Iya, ntar balikin. Seriusan. Iya, sono bu. Ya, Bang. Ya, Ya, balikin ya. ya, sono. Ah. Lu ngapain ya? Joget-joget ah. Joget-joget. Lah, ada ini buset. Ganteng banget ini orang. Yaelah, boto banget boto. Masya Allah. Aplikasinya apaan ya? Ini ya. Set. Wah, elah, tong masih kecil banget. Wah, elah mantep banget dah. Set, ini apaan aplikasinya lu joget-joget. Ya elah enak banget nih, set. Ya, kopi bakal bapak gua, HP gua balik. Aman. Ya. Ya, Ki-Aki ada-ada aja lagi malah main TikTok. Ya, joget-joget itu bocah. Gue yang enak banget ini. Masya Allah. Buset, HP ayah ini. Buset, durhaka lu sama orang tua. Tadi ayah domelin di rumah, sekarang baba joget-joget. Udah, bodoh. Ya elah. Sel dangkal banget punya anak kayak begitu. Suek buat lo. Oh, anak sial dangkalan. Set. Pakai ditimpuk lagi. Sialan lu. Apa gue yang beliin juga? Pakai lu ambil. Lu, waduh. Emang gue tahu nggak tahu apa gue punya HP lagi. Ah. Wah, lihat lagi ah. Ah, gue punya HP lagi baru tuh ada lagi. Tadi mah HP lu emang. Baru HP gua. Gitu kan enak juga ya. Gampang ini mah kegiatannya. Coba tuh gue tanya lah. Menurut apaan ya? Aplikasi Joko Goletar lah. Siapa kita gue tanya. Duh. Wih, Ngapain lo di situ lo? Biasa, apel gua. Ngapain lo sini lo? Lu dari mana? Ah, kepo lu. Pegang lagi, emang gua cowok apaan? Enggak, lu sini gua tanya. Lu ngapain joget-joget di situ? Habis apel gua begitu tuh. Iya, ada begini-begini sih gua lihat. Lah tuh tadi. iya, apel gua kan Iya. 2020 begini Ya, gua. kenapa lu kan udah tua, jangan kayak masih kayak bocah Kagak, gituan. agak main apa-apaan gua. Apel gua. Pura-pura aja lo. Mana ini mau kandang? Oh, kandang baru jangan pegang-pegang. Oh. Baba main tiktokan laki-laki kagak ngajak-ngajak. Dan gue sendiri. Ah, kagak bisa nih. Bisa nggak sih? Ah, ini ada kayu. Kudu tegak ini. Terus main TikTok ini. Buset. Dia masih main TikTok aja. Bocah. Hah. Main aja nih bocah. Peng. Peng. Kan udah gue bilangin. Mbak, iya. HP bukan buat main TikTok, buat Iya. belajar. Iya, Bang, maaf ya, Bang. Buset, malu udah diduin no. Bentar ya. Ya, Tadi apaan tuh lagunya? Coba lihat. Ini. Mana? Mana, Bang? Ayo coba bareng. Bareng? Iya. Lah, ayo. Ini baru Baba Idaman. Ah, ayo. Pung. Pung. Ya elah. Ya, anak sama baba sama aja. Dia tadi ngomelin bener kali babanya. Daglak emang gua. Emang gua bisa? Begini doang. Elah, elah. Cuma begini doang. Lu ngapain sih? Seh. Gua mau joget-joget. Lalu gua bingung. Udah nih, kamera rolling and aksi. Lalu dong, ah. Bang Nur mau kerja nih. Lalu. Kagak ada, apaan sih? HP. HP, HP. HP, HP. Apaan sih? Salah, beli gua kok. Jangan tawa. Tawa. Bareng? Iya. Lah, ayo. Ini baru Baba Idaman. Ya elah. Iya, iya.